viewers, once again, apna sob ke moi laga channel aru etu notun update kura video ko welcome kura first te janai di ase. Aji moi yate kheti te ahi kena ase. Niju bosti laga kheti te ahi kena ase. Kile ahi ase koile etia apna khan ke moi dekhai dibo ki yate specially mokai tu hoile bosti khan para eman dukh para kam kuri kena lagaise. To bishi bhag tu hoile bhuk para khai di kena ase. Kile mane Naga manu khan moikhan bishi bhag tu hoile moikhan ki kheti te lagai etu khai kena boha khan bishi ase. To etia for example moikhan harvest bishi bhal ase koi kena harvest kura time te bi to hardly ek saal kam kura tu hoile 1 month, 2 months major te khai. Etu ke moikhan bishi harvest tu bhal ase koi. Hoile bi etia moi crops khan tu kineka ase, especially mokai laga ghas khan tu kineka ase, apna khan ke dekhai dibo. Eneka hoise koile tu ki harvest pabo nisna lagi ase. Etu morom para concern department khan etu nisna madad dibole parise koile morom para etu bosti ke morom para eneka madad dibole etu video bana laga ase. Etu Yujing te nohobo pare, dusra jaga te bi hobo pare eneka situation tu. Etu para aji yate aha tu hoile Yujing bosti manu khan para kheti kura tu hoile tai khan eneka crops tu specially mokai tu bishi bhag tu hoile bhuk para khai di kena ase koa para. Etu tu apna khan ke specially concern authorities khan agriculture department nisna alop madad tu dibole paribo nai na koina etu kotha kobole aji eneka aha ase. Moi logote etia moi laga sathi plus tai bosti laga VDP secretary ase, tai para bi koi dibo kineka dukh pai kena ase, etu apna khan sabole etu bi janai di ase. Thank you. Apni eneka bosti khan ke modot kuribole aha nimite bishi khushi paise. Moi kobole tu etia yate apni khan dikhi ase. Mokai bhuk para khai kena, bhuka para khai kena ena hoa tu moikhan eku kuribo napare bosti manu khan. Etu para apni khan sai kena ki tu etu ke dawai dile bhal hobo, etu tu apni khan para jane. Etu bi moikhan bosti manu khan tu etu tu bhal hobo naki koina expect kuri ase, hoile bi etia tak etu bhal nohoi kena eneka ase. Etia mokai te nohoi na dusra ki khua lua ase, etu khan bi sob ke eneka hoile tu bosti manu khan tu moikhan mostly agriculture te depend kure. To moikhan laga depend kura laga moikhan para hope kura nishina etu harvest nokurile moikhan tu kinaka age jabo paribo, etu para apni khan ke etu dekhai di ase. So viewers, etia bosti laga VDP secretary para bosti manu khan kinaka dukh pai ase etu koi dise. Etu para etia bosti manu khan ke bi moi request kuru mon hua tu ekta hoile etu laga sample loi jai kena apna khan parise koile agriculture department te loi jabi. Etu mokai hoile bi ki hoile bi sample loi jabi. Eneka ase o, etu ki ase na? Apna khan para etu ekbar find out kuri kena bosti manu khan ke madad dibi koina moi laga side para bi tu alop idea apna khan ke bosti khan ke tu share kuri dia janai di ase. Apna khan ke dekhai dibo. Sabi, mokai ghas tu pura etu ki para khai ase kobole napare. Sabi, etu tu hoile etia tu kuti thuru time hoise. Hoile bi pura bhuk para khai di kena eneka ase. To farmers khan to kiman nuksan hobole ase sabi to. Pata khan to sabi. Yate pura bhuk para khai di kena ase. Apna khan ke moi dekhai di ase. Sabi, etu ke kinaka treatment dile hobo etu ke? Dawai marile hobo na etu kinaka kurile hobo? Sabi, bosti manu khan enaka dukh pai ase. Moi ekta kheti lai dekhai ase. Yate kheti khan sob ase, moi dekhai di ase. Etu khan sob ke enaka ase koise, mokai toh. Specially mokai tu pura bhuk para khai di kena ase koise. Sabi, apna khan ke moi hosa la dekhai ase. Misa laga nohoi, sabi. Eman posna olai kena, eman kosis kuri kena kam kura tu, etu ke kuti thura nai. Nohole bhabana nisna harvest kura nai koile kiman loss hobole ase. Sabi. To concern department khan para, morom para, etu khan to etu sample to check kuri kena, etu ki nimite ase koi kena, apna khan enaka madad dile bishi khushi pabo, bosti manu khan bi. Sabi. Hey, hey. Yate pura etu jaga te mokai bishi ase. To bishi bhag ghas tu etia koa nisna bhuk para khai di kena ase. To etu tu kuti thurole bi etia tu naparu nisna lagi ase. To iman dukh, iman posna ulai kena etu kheti kura tu hoile ki labh hobole ase farmers khan ke? Yate mokai bishi lagai kena ase sabi. Hoile bi etia koa nisna bishi bhag tu hoile pok pra khai di kena ase. Etu ki laga pok pra khai ase etu kobo napare. Hosa bi etu ki pra khai ase ekbar. Ase, ase, pok tu. Oh. Etu pra khai ase. Hoi to, hoi to, hoi to. Etu pra khai ase. Hoi to. Dikhi ase na? Tai la pai kena ase to etu. Thik pok pra khai ase. Hoile bi chotu wala. Acha, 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 acha. Pok pra khai ase. Ase, ase. Enaka khai ase etu. Sabi. Etu kiman morom kotha ase na. Iman dhup aha na jani kena, pani gira na jani kena, farmer khan, bosti manu khan dukh pai kena laga tu. Etia kuti thuru time hoise. Hoile bi enaka time te pura pok pra mokai khan tu khai di kena ase. Sabi. Etu tu kina kurile hobo? Etu pra bosti manu khan bishi mon dukh te ase. Etu pra specially concern department khan pra morom pra etu khan ke sai dile bhal ase. Khali Yujing bosti te nohobo pare, alag alag bosti te bi nohobo pare. Sabi. So, aji laga video te apna sob ke etu Yujing bosti te ase, under Mon district te. To kheti te enaka pura pok pra khai di kena ase. Etu pra viewers khan aro specially concern authorities khan ke morom pra bosti khan ke parise koile ki madad dibole pare, enaka madad dibole aji laga video bona ase. Kiman jun etu video ke saise, apna sob ke khushi ba janai di ase.